Үйтөө кеһе үтөөтә үсүйә сүппәт. Бүгін бігі саха аға көлөөнә интелигенциятын бір чағылқай бірісті бейтілі, науқа үтөөләғ дейтілі, нұрот үчуытала, бойын патриот, инакен тип ұхав, олырын аспыт кәрел оғын тұхынан кәпсет еқтіп. Кені бұйыл төрәуіпті сүз сүйір бәғыла. Бүгін бігі қа, кені аймаға, онна кені үләлерін үәрәппет, бит, Уонна кини үлетин салган күн бүгүнге дээри үелий хамсыхылжаржан келдиле инокентий пухов боргон улуухун бастыкы курбуах чиригер уодугар күн сирин көрбүт кихебит маңнай кини биир дойдугаактара кине тухунан оңорбут материалларын көрүпогаң инокентий васильевич пухов литературовед фольклорист олоңкону чинчиээтче қанчы тыл билимин канжыдаата саха сыр үтүөлак деятели гражданскай серии уанна ага дойду улуу серитин кыл сулус уаржан кавалера кини карар дагаттен народ уус суран айымяларын этигер хааныгар иңеринбит болан тыл баайын өөретиге интирэхи күстеага бит эдеркен кеша жукусскайдагы педагогический техникумга өөрене салжан кырыкта гражданскай серииге саа саадак тутан сахыл сыһы серигер серийлес бите кини техникуму бүтөрен барын келин үөреган иркутскийдагы государственный университетка салгаата пууха жукускийдагы техникум преподавателинен саха государствона киниге кыхытын москвадагы салаатыгер редекторинен москва куаракка учууталынан саха ссср наркомпрос учуталлар иделерин үрдетер научный үлехитинен үлелебите инокентий васильевич маңлай петр гаврилевич григорий выкытта онтон бээте сахалый букыбар аатара болбута Москва куаракка үлелиир кемигер аргырдаак ага дойду улуу серити манна кене туара турбакка москова куараты босколухуга кыттан кыгыл сулуус уаржан кавалера атын ылар инокентий васильевич тыынчы тогуз қара беин төт салтан кара лөөр максим горькой атынан ан дойдутагы литературный үнүстүүдүн научнай үлетинен онтон старшай научный сотруднигынан үтүү овастақтық үлелэбите тыынчы тогуз жүз дмитрий михайлович говоров мүлжү бөго олоңкотун идеята уанна образдары деен темага кандидатская диссертациятын күмүскебите эпосовет олоңкону үөрепбит н бит олоңко анда үйдүгө беринерге бего кылатын урсубут кеэннен боолар ол курдук тыынчы тогуз жүз алты он эки сыллаакка олоңко саха героическай эпоха деен бастыкы монографията бечекке Бой үлә үрдүк бири биле Владимир Васильевич Державин жолурыр нургун баатур олон кодон учалы зал бастырыгар күз көмө терек болбуда. Пухов олос элбек сахал литературатын онна түр монгол эпостарын тогынан научный үлелердә. Кени үлелерин сүрүн кайыс катынан сахал он котон алтай саян нороттарын онна сахасерин котугу омукторын героический эпостарын тегнән күрү эте. Енекенде Гуриевич Тимофеев, Теплоуков, Курубай Карна, Кулын Колдустур, Нучалы әме Эме Икса Үлелеспит. Маны таханан Роман Петрович Алексеев, алатыр Атыр, Ала Туйгун Олон Кудын, Дерингни Курудан Уэреп Биде. Эти Курудук, Василевич Пухов, Народ Усырана Юнитин Чинчиге Үлелері Сөппет Үйелеқтер. Эпосовет тоғын сағын көрсөт, 1994 сыллаққа күрбуақ нәйлегер ұлыстағы тәрәйін ұйтылыр. тыынчы тогуз жүз сәтті саллаққа ұлы улуу учуанай үрдүг аадыгер кені тұғынан бастығы бастыгы бәчәккі бечекке таксыбытар тыынчы тогуз жүз тогун ага салтан беттаг инакентий васильевичке аналақ республика сагы мажаттарын бідірәсеті, анна ұл салдан жахалтата мемориал ыгыталылар икки тыынча түөт онтон икки тыынчы он төт сылларга гуманитарный чынчиэр үнүстүүт уана максим горькой аатынан ан дойду литератиретин үнүстүүдө когуляхиннеринен жукуской горакка бүтүн россиятагы научный комференциялер ыытылдыбыттара икки тыынча төөт сыллаака акоемовка сүрүн осколадыгар иногендий васильевич пухов аата эңерилдибите бииге осколабытыгар икки тыынча алты сылтан сагалан пуховская агыларден научный практическай конференция тегін буспакка ыытылылар Икки тыынча уон бей саллаққа улу жуанай аймақ біле жонна төрәуі талағығар мәңә таас тұр оралыр. Бұ жыл жокускай қораққа литератиры түмелегер, енекенде Василиш Пуховқа аналағы үрдік таңынақ тәрәйін ғытылыр. Күйінігер алдан улуғын ехінен Пуховскай десант тәрелілер. ики тыынче он тогуз ылаакка эпосовет сү он беш сылын көрсө курбуактан ден краеведческий экспедиция терелибите быйыл иногентий васильевич төрөбите сүй сүрбе сылын көрсө кине аатын сүгүр осколага бюст оңоулунна улуу учоонай эпосовет олоңкуну чынжыячы үрдүк аатыгер сүгүрүебит кининнен кен туттабыт отчолорго дагаы үрде үракта жонакалар көтөрүлдеребитти Наталья Накентьевна, Эн, Накентьев Васильевич, хотя она была рабом Лангиен балтта. И ты кинет уроп петтереким нягатлери, кем кинет урет тербите? Накентьев Васильевич, олак кратгар, и я лера лан халбат. Кинет икке бейтет там балас, икке бал балас тардах. Агата мандр ки болан, бо холубра отчатаго эрджоннор дава халлахтарна сюхлерин, олорун кадрарулер, химбир кистен, хустен. Қазақстан бағыр ой қылыр болдақтыра де. Онтан бұл, енді ағата, кенін нұрыққы білер атық лау олы денеті. Оғылырын үс оғытын сеппетінен, сөйтін барытын аймақтарғыр түңетін баран қораққа кейтбет. Онын кені оғылырын қаянда өреттір еқпін нада ден жөпчі сол сұрық тұрурым бұд дек қа өптәк. Ол күрді кені кенте бәсі өз олық қыратығар бақсы сколы тұйыр бақсы тұйыр. онтон жокускайга киреллер жокускайга кирем баран хайда гара орускоттах бол су жаханан олун төттүр таһарым баран мүрү топторугар осколага киллер бит мүрү топторугар келен кин төрдөс класска бериндер дегенден эме төттүрү жокускайга кирен осколону битерен жокускайдагы пет техникумы беринен битерер алгы иркускайдагы пет университеты битерер

Оннук, 19 састагыр кумсомолиск кеше пухап сагыл сыгыга байкалып этерэ тегер кени байкалып кешевизное бит онда мен яна тегер киттандар иван Строт биле аборана тагына улуллары бәйгере терек ке бит ул ул кергеге худда аттым нейдик киттабыт егенен именной тос бинтовканан карады ламбетевит Эти сэрикэн этин кэнэ ол техникумы битэрэн баран аны Иркутскайдагы университеты битэрэр дэйтэ. Онтон уже новукаг лэлэн кэрэн барар кэнэ. Эти кэн этэн ушутал эдэтэн уэрэтэр институтка улэлэлэр, ул улэлэлэр тагана кэнэ нэ тухэ гэталлар. Москваа гэталлар. Учебник тахаттарар издательства, билэ якут гэстэн очатага издательства барэтэгэ. Онны кэнэ анан гэталлар.

Москва осколаларга рушу талды. Хәттәгәнә төрдән бис хәри булып тугар. Ан бастан кине осколаларын эвакуацияләр гасибидике поясколардан эвакуацияләргә өнөләләбит. Онта Москваның нага полченияга окопа хәтегәр танкалар утыры биле торорар тохтар роф ул оңы хутугар сәҗәр онтан бәйдә көрҗән арха хәрегә барар. Ә ул бигәрсә арба тохул эле завок

Эти сериге арка хериге кеттегер кинеха кыл сулус орденин берелер. Ана туран кин историяга республикага бастакы сахамакка чемпион быытнан кирбиде битти. Оннок. Угу. Энегенен эти мемориал болбута. Ухалланга сахамакка кине бастакы чемпион болбутун кереһеленнер оны билетә биттере. Эте похыптыр мин дөнөрөм өтөк төрөгә көкөттен сиргә мен дөнүм улы ханбай балаганнары бар ол балага би хисайнаи бер хҗәбәт онны бу багылай багылыстыгы диспута иф дәкеге нәтиҗемне диспута Светлана Светлана Дмитриевна Дебтара гыдан тирене балаган булбыт та. Бейде туспа бал интерес интересне балаган кулбыра балаган нигер кимлек хогого эре бар эбит боллаганда ул менне һәм балаганнарыгыр сылгаһында ондан да килеп буһарар хак бар. Эпте ул туспа кепсәнче. Онтон ул балаганга онны күрүк сайнай баран сыҗабит бинаһа керестибит ул һәҗән бир бир

музейге тұрғыз, а? Ага, ойы мапқа ұсқолы тігер ұнна музейге тұрғыр. Иті алтта ғаллаққа кені чемпион болар да? Оннық. Ирин дегер. Ирин дегер. Оттың Наталия Никенчевна, әм бәйтін көрбетің Мен кеніні елі көрбет оғам. Дегер Уже син улакан киһи бол бутим ки не кел бите. Бисетте он алтахаллах бу бите хигин келер тагади. Анна мин бу жылка хамейн, олон ағылы диген диден тюханды баттап-батт кемемета. маған балтыларым тюхуспиттар, Пестерков Николай, Савеш, Говараптар, Пухаптар боланнар тюхуспиттар ай қатыскаларга. Мен онна хадир ол хан тире хергай ба титам, ара вон кулгам та ганайстар москва беху ұшонай аймақта ахбиттен. Ту ұшонай дарау чу баярба та ма битаболу ол ол ғынды келем бар біта, оны лені ғап қос күр бұқақтаға елен етігер тоқты үрдіған үшіндік көсі біттер екеніні, ғығыз біттер етін, астынан өтөлі әбіт көлін, көрін, өтіқтүрін, ал астарын керейін, аға астынан өрін көтін бар бітеді. Оны жонлар олықтыры тұпсы біт ден үсі сан өр бітеді. Бұл қырасқалақ мұста олырыр, мұсталағын шөй баға елерге дай арқалар, өнексіттір олырыр бол бұттырыңын ден өрін көтін бар бітеді

Антан болана Жана Карловна варанешка ете епит ета луру рэта, онна вара бобута, мен болана Москва тэндар бобутам. Нага тох кия хам химна ага аз, ай ага аз, онна ка галу рэта. Мен Москва нэ мил бэппэн, кэс нэ са анан да варам мил бэппэн, онна варатэн, кэн байта кэрау, мигэн ата осчаларга, осчалах гэнэ, сета хидян,

Akıne bolla na nuka kat bita mağna kinne kiz kırdaska heri katar tekhne kum gever nar egen onla on sizek gever nar Irkutskayga o Irkutskayga yure na hejjan kene kuruhok bare bit aha usudet tergar onla kra yure tega o kuruhok kene hudak qoqtaqtı kıttı bit Алексеевтен күйкө кете. Мен бир дөйдулагым дөйдулак кеп. Аны кетта кедерте трине тохтур. Таңастыртуунан үле хөрүй буттарата энографическа. А онно бадин ден кеге үлетин геронна терминдер оңор. Аны эта аны болана новка кеден аттан ла бис

беаа аспирантурага кирер умгуга москвадаг якка богатырев петр григорьевичтен андыдуга биллер олхан профессор кие научный лбякатапонда окн тематыните

Оны бірер олан қол батақ, бәйті ғырой бұт ұты жолан қотын, оныр қыпқа бары олан қолар баратын, кені сейді үйәрәттен, сақа олан қотын ол систематын кені тіннен сұруян тұрар. Ол сайнан бұл үйләті ұлған тұға фундаментайында үйлі. Ола атап оллағына бұл олан қо жаныр бұйытынан ұратытын кені ұлықта ұқтық, бұғарын тұрар. Bu e, Rup Allah'ın konu e, Bakıtırskaya pastiyen etedilere. Jürmutskay ete tuğa dünya. O onu tuğalar ete. Ondan bu bir iki Rup Allah'ın konu gereği şeski ete pastiyen. Tağımın vanlı tövmet ürdeten bir biter. Hmm. Onunla Meletinskay din. E, Mekküher mekküherlere ete konu

эпосоветдин аттыбыз фольклорист болбатах кин эпохы анан рбеибит он эпохы жанр быануаын быарбыт пхан ыыхантт сырдаы ит улахан фундаментальный үл буларинкентий васильевич бу сахал уротун олоңхотун үретийге болбаққа, бул бакка кени түрдерін эме сибирь түдерин эпостергер бурят калмык эбенки эпостерге ме клат улулахан биллиан турар бигедерчинчиечилерге никинтий васильевич пухов үлелере улахан кулубур биикини үлелеринтен бу элбига билемит үренемет

эпостатлер дуден. Бир түрі эпостатлер дуден. Мені ұлықын бұп бұрысып. Оның әте арақсар біремелергер. Бұл эпостар арақсар біремелергер. Кенлер тұқ ұлар ебіт еден. Оның қандық сұғыларынан бар біт, істерінен бар біт тар Оның бұл не тұрықтарығыр бұл эпостар тұқ түкі тұтан қал біт тар еден. Бәлерін істерігерден. Оның әке ке болығына әте атынамықтарығыр алтығыр біремелергер ол эпостартын тұғы бәлер ерілім біт еден

À, бұл алтай епі ғығығар тұтулынан, ойғылыр дүйіндер немаларынан, ұпсайынан, бұл этнографический материалің детайларынан, онында олың құтын аттырғыр, бұл персонажтар аттырғыр түйе мәңгіндар өрттір дақтар біттен. Оны кенет өқтен әтер бұл маңнық мәңгіндарғы баққа қақастарға, тұваларға әме

Эбен кетугунда эпаханы мөйрәтер керем ятты мен дик үчүгей тохтар түмүктөрүң ор. Анан инде кенти Василевич үлелери бу билгендә билген актуаль нәйдер. Уна тү билгене улахан төрөт. Эвдә кеер мәктәбенә ен ити кинеш үз сылыгар бер пәйха кеге кене киносты бүтүн кене туһуна. Анан җылгатын өрәп биткеһе булган ди. Фидак бит. бара сүйә улахан историческай событиелергер барыр кыттыспыт. Оны культурнай событиелергер дехпин багырабын оты эттигит ди икки хеди кыттылага детигит. Бастыкы буквар аптара, редактора аптара, аны ким тоққа, аха тоққа хиджан Иркутской гаджан боллагына те Сибирьковский экспедиция бешаттан метах материаллардан телевадин денки терини таңастыр үлетин ылан баран дальше оно блять тогын терминдарын кине хаңоттар бит Энне генәм була Пекарская тылҗытыгар бу терминнар киреннәр Пекарская тылҗытыгар Алексеев тенки. ага, уанна булланы кемне кенти васеш пуха фатры кире хаҗаллар. Хәп. Хәти Пекарская тылҗыта әйтәт туох эте туох букубар да эте нучатылын грамматикада хахогылыр гар. Ити аны боллагына бу тухы имилиге үлели хиджан боллагына кенеттон икки улахан үлени тахар тахар ал болла бу мадай кара бу боллагына мен көмүш күркен мен меха кадаре түбехан калбык кенеге мен бу инде кенти василис пухов кенеге те бетин кенеге бу хиджер аны болланы тол диссертация бар туттуп утум онна икки скенге те боллагына хобанны же менна даже бу бешетне лигинен боллагына ынраңы хақа олон қотын туга бичатне лихел баха бит бехин бичатне листир, ба манна бу лот бичатне листен хур бу бетин литине аха онон боллагана ол ол кинеге боллагана наха туха меблин эдеттес оны боллагана ол кинеге агвоникке хыллах ол бүтүн Тақар онна тонна хал бақтин тияччыга хал бақтин тияччы кине бул бул булуқта ол кенегелер. Аны боллагына бир культурны хабытия кытты тадене те хебеске хой сүрдүнен дә боллага ди. Кем яхадир олохонутылбас дерерки научный консультант эти не лох эти аа осынан табылыбыт жылгала олоктоа кии дякын баарын барттинни кыттыанер накентий васильевич биле олооухатырын курдук эриде мускурда оос олоктога битти кини соелаына түбесбик түгеннериттен тугуу бир бикки төртдөн төт ә, москваттан москватан келбитин кениттен ә, ти три якутских реалиста дин киниге башарин киниге тигер боллаына кимнин кем, авсентий ә, игоревич мординовтун кинилертн бастыкы тох бололар ретенден болалар ахахаха онтон болаына ол үлетигер ологуранти би бир сыллагы айдан кеме оа би Омуга дияқаду, нағал бақ әте сақа интеллигенциятын тұргұт бұт, әте бір мөкі ұстраница лақ бұт. Бәрім бір хіл лақан, әте сабаты хүй бол бұта, оны оны бол ол әте кәмінгі әнекенті Василейші Пухов еліге институт көллиһдер болан кинни ыланнар эте тох фурттарлар справка фурттарлар ул кына байна кенти василиш болан ха даны мин көддөк бина ра су бастах уна нат эти түгәнтән бәтен ха кыбыстар кыбыстарын тох бит уна болла бит эгер эти билеген оюнскаятна музейга кини архива хитар бүтүнү онно кем ким Семён Петрович Даниловка хотя Семён Петрович Даниловка кен тем бир сыл эдде өл бүтө онно боллана лок як сургум бар ол онно боллана де бу үтүтү хурия бүнден аха эти кемге де кратык кедем бер битим ден кедем бер битим ден ол кынан баран те котугу нар түнайын гран делби тохтуулар деп диеллер ата, негинен оннук справка гуруян хаяны те башар ну тар барар инне генам буллайты бехин үс сыллака уже мантан көһөр буллады москвага көһөр онна булла нар ите нар он тукатын булла ханыра бит онна булла бу сафрон петрович данилов келинкин неге толы хочуйды Доктор доспут он на волла на хору ярбо. Минки не хотит то хунан баран биде, хан негар Аллах кепсеп биттуге мер эппитим дир. Ол онно булла харазы дебин охуя түспите онна дэ. Эн мигин алыгына хатама эти дэмин олог. хама бир хама ике быстар хама тугым түгенем дэн. Тон биле хакалар ки кеннеттен тух калык тагы дэн үтүат дэн. Нахар дүктүк туталлар. Аха нахар дүктүк туталлар онон буллагына бу үтүап пын кыратып кетти тайдыптым дэн. Аха онно тол bir olaq yürüyə gədim bu mənnə iseyürən qallar bit. Sofron Petrovich onun bu laanatın kihdən üdüadan qırsqı taxtın onundan ol kimsinə rəhə dəqtaq duha gəritən oltu bu da. deyib artıq onun ol doğurduspudyonrol axdıları gar var. indi kinəni ustur gar en qul var Moskvaga tiyəngin. Lenin Leyvid İnstitutu gar en bir görə Leyvidun hanaların öyüdüb bitədikdə Уздиат долгат олог бирге кинниге тебистенге аспирантура төрдөн төт сыллакка кир биттер олог э бирге тон инник үнэн тақыбыттар. ол кини ол ахтылары устубутум первому среди всех нас дали звание старшего научного сотрудника Борис Петрович Кирдан был в секторе, я была, там другие. Нет, получил Иннокентий Васильевич первый. Значит, его очень глубоко, серьезно ценили как специалиста. У Иннокентия Васильевича было необыкновенное сочетание, я бы сказала, вот этой национальной культуры его народа и цивилизованная европейская культура, которую он полностью, в том числе и русская, он его, ее воспринял вот эту культуру. И в этом смысле получился такой, такой замечательный ученый, который велик... корни у него национальные, в то же время он владел теорией литературы, фольклора. Виктор Михайлович Гацак, это колонкулов турки не гене, улахсканала на лекки не гадиевите. Канера, каннегере исследователи дигнях местетем булла рихтаралок улучшлак не А ты рета? Я бывая у Иннокентия Васильевича, слушал эти диски. И вот откуда у него статья, характеристика голосу Баланхо. Что там у каждого героя, у каждого персонажа своя мелодия и вот эта мелодия характеризует его облик взятое все в совокупности вот та статья и накиньте вас лично на эту тему во многом правительская да дальше сами эти издания которые он поддержал это очень немало времени потребовало он консультировал эти издания тоже и второе издание и сопровождал его какими-то своими суждениями. Это как бы предвозвещало закономерность и необходимость обращения к Ланхо как к такому мультимедийному созданию, мультимедийной материи. онтон буллагына эсе тугы ахты буттыра. Эти Арфо Петросян ден ЦК КПСС үлеһите хыдда хорсун төте этине имлигә институт мировой литературы зам директоры була дип. Ол кемге боллагына 6-11 хыллакка эти кем аны Инакенти Василиевичтин на үчөйдик токтууларн аа бәбәлін бебелерин әбіт, бит оа кини ханатын, хаңатын кини мнениятын істер әбіт арфу авитисовна анан болаына ити алтон бир хылакка споры о наследствие Білі беле Кулаковскай, кулуковскай бандит Это ду бандит потага та ду де би бебис косто косто кыбыстар түгәннәре булбыттар хам булла бихеттен билеген аны историядан биле бит ул кынан барын аны ул токтоп бут ки арфи арфо авитисовна петросяндин ул институт мировой литературы литературовед, доктор булла хиддах улахан истатены тахарар ул истатены билемнилер билдән турар кем Ә, ама васильвич пухоия ббли тугун үллестел санааларын үллестел, үллестеллер бола ол кениттен де он экки ыллака бииге обкомуя көннөрөр урағы ахарбыта Онан боллагына бу ким энэ Кенти Василий сити биһәник кылак, э биһәм бир кылак кабыл кедем бер битен келин. Нар биле со барган, онна чакчы юретен, онна зимәнин дәнкиге ка хеттон тугыслак өлөнәгә инне гәреме. Хаха литературатын нәһилестветен туһунан кас бидди тухрыятчы местетен туһунан хурыян ол ул цка кпсс эми хур хурып бит ул васелий николаевич иванов мехами интервью бер бие анан була эт научныйтх это научные статья этер ол цкга бут суруга анан булана бу барыйлар көннөрүлер эге инокентий васильевич ми кыттыбыт иннокентий москвага сағдет ратуратын оны фойклорын ба простарға ақыларға әлбәқті көмелес біте. Ол ең боллағана Иван Игорыш Федесеев білдер хүрі әтчі кені туғынан ұстатиялақ Посо бо сахайрин посола детратура пайкуру прострагар кен посолете дия

онна тылбагын ээ кине оло попов толбан редакциялан икен исе сагытты бу исе тутты онна бу олоңко ата хытыгар мөкөргэ бөтөди попов эмек тән туар кине воллана дипломы хатэме пэ bu etpoqat be qon qotun bayatdan istan qon qona nepesin barat emi tuspa bi ona ta baxiga da otdunlar mukkoyan tururlar dinə redaksiya landı o qullar atın qayda qayda bitən tarbuda du

институту директора анан кайа аа атай же оккан ыынекторуоба де ә, көмүскө ина москвага ә, өн тураарна гу рулэми бар атан экеер ә, бир уа ә, боар ә, бисеер болу о баратан бар

O yene kitibirgeli Lävijon kursi vitin boludi. Gor kayatının andı do literaturaların institutu gar, endekent Vasilevich Bukhav 1900-ci ildən 1900-ci ilə qədər olar da xarancerdə öyrənmisdi. Üyetin, üyetəpərə, üyetin 1901-in bu institutu qıtda dilqatını başlatıb. Vəna bu endekent Vasilevich Bukhav

Ол аспирантура мен онна, бу фольклористар, байдарага, үккардаларагар кауэннарын, литература, үмпыкчарын, чимпыктарын белбэт боламди. Ол уханнык белбэт кейл битим онна. туғата 10 онтон институт онна мигин тургутан көрөрөтүлөр бу хая дегенге окутор кехини эгин деген эл бактык ийталдары бит аны менен да бетер бүндө чап курдук аппеттен бу кемге кинникта үлөлө бит үшке, кехи ол адделге үлөл дирет деп адделаты тылынан уусуран айымнын чинчи аддела денети Онан боллаганы манна инде Кенти Василиевич оңор бут олуга бар боллага ди. Онна кенни кетөлөләбет бу ким ордук ким үз ят башырына далгат. Кенни бир университетка бир алты бут олак табарысты. Бу аланнар кенни бу инде Кенти Василиевич атын кыратыга мәтүбөннә калык оркуян торалар олоқ бу эһеге кенини таңара курдук көрөк тақит ден, хәп, өз сафар кавичкалер бу вакытна ден курук ит дәһәрәтә. Ондан кин никтта 1 г 6 Алла, Ивановна Алиева, онны кине дәр оғу, оны тебе үлігін Василий Васильевич кәптәйті де қайда құрдық бұ хақа әреттен бар бұт әдер кейіні боллаға де туаққа гастиницаға олықта бұту неген хәп, манна кейі бір емәтін бір емәм хуағын дейін әйті ебіті болуадағаны, онны кені бұ әдердерген хашуесы ғаннағаты дейбіті. Bu aldı bana onun ne der onun ki niyaqa ülletiger naha bu aldı bana opsayından bu kinni uluğun istoriyatın naha bilerler etdi hep bu ikki herige kıttı bu onna intellektual toqnuçlı literaturdan naha çöydik biler кеһинде билден турар бастылар, ондан кийин кетте таһамнах ден тута эпиттер хеп, Нина Кенте Васильевич таһам гартия Канада ден хеп. Айтын нексе хан нахретлер, онна онтон Кацак Виктор Михайлович Медер кеһе боллады. Ол эдер кеһе келин хебедисе болан баран беги э бу эндикен кеваселевы уникальный специалист бөгетнән корректитивтет вонна өйрәтә тотар бит вонна кинне биһегә сага фольклорын курдук э төр интересне фольклор специалисты һә дин вонна бер тәң нә улахан биһегә терек булар ке һә тә дин һәп мен

На ха үгәй дик истиңбайдык сорулдан алып яра. Анан бу аны бу ахтыклары Ольга Фёдорова журналист, Хабиталлан, Әйтбәйләриктән һөрйән меннә бу меннә килә бит әп. Уннантан Виктор Михайлович атака тувакка юбилейга Иннокентий Сергеевич бу ан Алла конференцияга аннан менән килбит ә онтан бу Виктор Михайлович менен ханна манна хиджбат кеһи бу кени туһуттан Москва кораттан коңнан бу бехи конференция бутыр кыттан турар. Аны бехи хайте Эмилиге бир гөрем кыргыттар бута. А, эхия хабар бөтә бит дә Жакускайга. Онтан бехи хакел батага дигән күнүләр булар этләр. Бу инде Кети Васильевич Пухов ologun ülelerin üreten istaka ki birden biri arien hen hep bitti hanıbın. Anna kolabora migen ol Viktor Mikhailovich Gatsak en

Иванова ныкытта үләлән нахаулахан һүз биһәнчәттән тахса страницалар очерка жизни и творчестве якутской народной певицы Екатерины Егоровны Ивановой ден һүз отып без һәрәйдә туох һөрәр. Үлә һөрәр бу мантын җиңәр кине Туак бу бехан үсүлла кахурыер онтан бели баран калар боллага ди бу үлетиттен кини бу хатардан эти ыстатыер хури бу табах бу бүгүн ва хайтин на эти атвар клора калитература ден эти хоморынюкка ол ыстатый таки рахиджер екатерина егоровна кэттөүлелигер материалын комуярыгар мен үлетин ырытан көрдүм хэп онларытан көрбөтүм Наха тухтук чимпыктан онна бу Богатырёв этилернен Богатырёв кайыс катыннан комбой бута Онна бу ке репертуарын, бу репертуары хайда хайды бутын. Онна бу тугата Екатерина Иванова былыр гырыларын, онна хаңарыларын тәңнән үрәтен опсайнан сака фольклору хайдах сайдабү ол хайда хайдхтагынтог өріп біт. үөреппит онны бул кені николай иванович степановдун эми жокускайгхайда кепсепиттерин историяты мне үөретө элекпин эми репертуарын уген Антукатын наһа шүдәгән путтан чыптан архивка туттарар. Аны бу инде Кенди Васильевич келләкәләт бәтин коллегаларын үләләрен иреттендиялыр. Сыны бу харабит. Георгий Устинович Аргис үләтигәр современное творчество якутских поэтов и алан хасутов тен үләтигәр сыны бу бер бүтән көр бүтән олох туугатай арастан путтан чыптан чөйбәдигәр бит олар тыта биле мәнә тукай габылары бер якка урая хал бул бакка поэтикатын кайдагы рытык поэтиканы халыкны ролын ол кемтен уралдар бит онда бу поэтикатын кайда үрете якка би мантыкта тибет теттүнен ырытан көрүп кайгын ден олок аналитический сына бул берере биттен өйтөтүм инде кенче фасилевич пухов бете эти Һүр бәсүе Сақа чулу интеллигенін ологын кене улятин иртарга туақ материял офисадал бағ. Ванна нахал бағ, гэхи Наука навука сайдлыгдын тосколыларын билиян таба биттен ойдады. Кене, хақа о сколадыгар мучебниктары, басобиялары, программалары онгорун қалдыр бидабидді? алтыһынан. Мен етін нә туға тиқпен бағарабын. Еті бұқы бардарын еті әйеге ағынды кетті бұтта. Оны бұқы бардарын боллағына кені хүйен та бар. Хәп интересіне бағайдық өпсайынан. Учебниктар афтардарын оны бұғытынан, оны өпсайынан, педагог бұғытынан кені үләті олақы хүйен алан алик. Кені кемді оны олық түнен өйді өбәттіғаны, оны ұрып баттіғаны хәп билбет ошо иде билбеттер даган. Хәп антан бу кене бу кубарнын тен берем би дип биттем те өҗүбүн хәп. Хакыды бу кубарнын. Аны бу тугугар кене оннан һәл бак тугта хурк тарал бак багыйлар хәп. Аны боллагына хәмен титавич уруфавакта мәһур сәҗҗибт. Аны ул бир хурк кене нәһан тиреһенә тугта. Ул маннык Я же тоже стал переводчиком Олон Бритл Он переводчик, и должен сказать, разве что составление детского букваря может как-то сравниться по сложности? и трудности с переводом он отходит. Он кине оптена буковарон ору на халлахан улту күләдән, бу үләгә кине аны Пётр Гаврилович Григорий вакытта үләләм баран кинене куру каналыр, онна бу кине өл бүтүн дәкәндә бу үләләрен тахарарга сафтар бәхетнән бу Пётр Гаврилович Григорий вадак хур яҗәреп төт бүтүн дәкәндә һәп, хоракта умнан кәби һен һәбәтә буллар, бу үләттен 612 Allah'a büter man Nikolay bu kvardan enjan anıcarıktan den üç baydık üretim bir bit. Bu bu kvar gületinip bu kvar gületin Темдер там көрбәтә бу букварга да гайтты, бу буквартән тугатән, нагай вана бу буквар бүген беге кайтып анык будын һәп төв вакыт дигән. Анан ул бу беге 10 нүре авытән атта итнегә рәхәтәк тапты бу Бу буквара үртеп йөрәп тәфаллах

ə bih öbürələri dəydələri jarın yenatırdı. Etjarın sirigar qulu biri kirə o şastıq barbçılıq din halatı belə yamafka din. Kanikalış qoyumatdan onunla belə sitə hoq skolalə hərdaq entuziast uşutul Геннадий Дмитриевич Пестриков үлелігер историгінен кені са-саи қаяндағы нос колу оларын ұлық күскас күрді батығынларан Пухпапуховскен местам ен экспедицияға үддер. Яғыл бақсыға үддер, бақсыттан өз үйреға қағалам бұта дейін, оны жауыл үдебі сәддерінен еген бартынан сұртынларан оғылыру. Нахан шөйдік, Пухап философия тәркелері де қүхіп. Онна етінде, еті сколаға бұйыламе болыла наушнай практическай конференциялар курук балалар. Урдан шуай докладтары олар сурялар. Итін аха хай халлах. Хо майох айн бу батчу шугай уарахтаағ, үтюйм ай галах ки хибит байдинкан ниттан огота хоға битті? Ого. Отто ол айн бу мэн сурданавын дейбикуд. Огота хоға таа. Кимдаганы бу пухап сүйсюр ба хылаб олладян урдан ай халлаан,

Yıkanan tuhutta oradan <laughs> ay kalan bir şeydi birim netler tarakanla saatiga bitenlerde bit. Anton ina kendi vasileviş ke kendi takvata. Ya süs sürbe halbolla ya süs sürbe bir sılgar hayanda kendi taksen nede Allah öyle tuhpar kendi örtün baratın ülletin baratın kördürür kendi taksen nede kulantay bu. Nakenki Vasilevich

россия наукаларынын академиын саған жүз саар бийыл юбилейі ол черт бұл институт мировой литературы Бу биһиге би гүлеләр бит тубу институт бүтүрүләр бит кеһи бит дигән дигән төсле бу хавкандан төгәлгә сутулың урык бүтән багырып дим бия тахсыптыр бу хакы хәрегер. Аны биһиге үтә үем бит бу барата хүлбеттән тахса доклад белән аны хиллекта гынын инде кенче телефон номны баттар. Аны ме хал гол үләләреннән тәти эти дальне кенче дип кинегә материал бит. Кеһигене керемеһе, җиңнәк, патриот, бәдәм учуынай, үүр монгол онна сахан урутторун фольклордорун оонна эпосторун чинчиибит инокентий пухов кыржик даганы саханы саха детээри олорбут әбіт, әбіттен киээбиттин үмөктүүбит Анығыз береге көрсүокка қадері.